Luir yén kita wani parmada lawan Sri Hyang Durga. Antian peparaya angruat yayati Sri Hyang Durga tan kasidan yayati. Hyang Durga, kasamua kena yayati sira. Hyang Brahma matengahan tetembang dateng itu. Nawang anu kesampun mawruh. Inguna dateng. Kepraya nyupati maneka. Apa? Lah, ning kita laraken tanpa yoga semati marikana jaga ayo. Hama begerang marikana jaga ayo. Topéng pang. Yayu mungkin sangka ento mojar. Mapan yayu dadi kramani ganang manusa. Mara wénten di ganang jagat ayu setu. Aku lepas ring di ganang ring sastra. Yén ini tadian. Wenang sira Hyang Durga kanggo jonang kramani kanu. Hyang Durga. Mau bener kadi saturan. Kalau imunan dari itu marikana yang sira. Lama kana sida. Marwa aku maniko. Lama kana sida kita mawali marikana sira. Apa apa? Yang para puyan pemimakan. Kira kata kira. Wenian Sang Hyang Tri Semaya dai kasidan. Beparaya hamruat mangko panganian. Sira-sira. Ampun wiri kana sira. Sira topeng bandu kaya orang. Tuan makan sira. Mata maka kanikanang Barong Suwali. Marang Sri Banaspati Raja. Banaspati Raja. Ayo kita masuk lawan Sri Hyang. Mapan kita maka sanak kedua. Maka doa Sri. Pemantuk, pemantuk, apa sih? Apa pantas doang? Letong luar Sri Hyang Durga Jaya Mutene. Kéné tak kenalin Sri Hyang Durga. Pemantuk pun tadi tu. Ayo, cuma malu malu dengan jagat. Kepareng, pangraksa, kekertan di dalam jagat mangkana, mantuk tidak betul pengantuk. Sini. Sakéwanten mangké adan sida-sida. Ayu aku sepuluh terus.